Уһук Илиҥҥи ММА, ол эбэтэр смешанное боевое единоборство көрүҥнэригэр кулун тутар тоҕус күнүгэр оттон киирсиилэр буолаар тураллар. Ол туһунан бүгүн биһиэхэ кэпсии кэллилэр. Бу Саха сиринээҕи, бу көрүҥ Саха сиринээҕи Федерациятын президенэ Петр Михайлович Малардыров уонна бу көрүҥ судьуйата Дмитрий Алексеевич Яковлев. Үтүө сарсыарданан. Республикабытыгар бу федерация хас сыллаахха тэриллибитэ, онуттан сүрүн сыала-соруга туохханый? Үтүө сарсыарданан өссө төгүл О биһиэхэ бу Саха сиригэр 2012 сыллаахха тэриллибитэ. Бу бу көрүҥ смешанное единоборство федерацията. Уонна кини буоллаҕына именно профессиональнай буолбатах, бу буоллаҕына туох любительскай федерация буолар. Бу Россияҕа эмиэ 2012 сыллаахха тэриллибитэ. Ким Федор Емельяненко саҕалааһынан ону кытта биһи ситимнээхтик үлэлиибит. Уонна былырыын туохха буоллаҕына президеммит уларыйбыта, Радмир Габдуллин буолбута. Ону кытта ол быйыл кэпсэтэммит, бу быйыл Саха иһигэр иккис төгүл бу Дальний Восток буолар бу 8-10 марта кулун тутар ыйга. Дьэ бу көрүҥҥэ төһө элбэх киһи дьарыктанарый, төһө кулууп баарый ол туһунан? Биһиги бу Саха иһигэр Якутскайга эрэ буолбатах, улуустарга эмиэ бааллар. Онно 10 клуб үлэлиир. Саха иһигэр где-то 500 киһи дьарыктанар. Бу көрүҥ үрдээҕин үрдээҕин хайда турар. Уонна бу бу человек пользуясь случаем этиэхпин баҕарабын. Тустууктар иин кэлиэхтэрин наада бу ММА көрүҥэр. Хаама үчүгэй база тустуу буолар бу көрүҥҥэ. Бу бу көрүҥҥэ туохтар буолаллар. Это бу билигин билиҥҥи турукка системный дьарык суох. Бу хаҥа былырыыҥҥыттан бу буоллаҕына бу Россия Федерацията уонна Аан дойду Федерацията холбостулар. Уонна международный хартиянан буоллаҕына пробойдаах дьоно кыттыбаттар. Ол иһин бу оҕолор 16 аастан уонайталарга киирсэллэр. Молодежь уонна уон аҕыстан уонна үөһэ дьон улахан дьоннор киирсэллэр. Билин пробойдаах дьоннор киллэрбэттэр олох. Онто быйылгы тэрээһин ылан көрөрү плаката бэлэмнэни хайдах баран иһэри кыттааччыларын тустарынан. Так, то быйылгы тэрээһин итэтиллибитин курдук быйыл биһиэхэ манна хахайрыгар иккис төгүлүн тыллар бу күрэхтэһии Уһук Илиҥҥи ну Дальний Восток күрэхтэһиитэ. Тэрээһин үлэттэн баран иһэр командалар предварительнай диэн заявкалары биэрдилэр. Ол курдук сэттэ команда кыттара былааннанар. Сүрүн улахан командалар кэлиэхтэрэ Владивостоктан Приморский край командата сүүрбэччэ киһи кэлээри манна оҥосто сылдьар. Тоҕо диэтэххэ, былырыын эмиэ бу күрэхтэһии Владивостокка буолбута. Кинилэр сылын ахсын наар инники кэккэ, бастакы кэккэ сылдьаллар, бастыыллар хамаанданан күрэхтэһиигэ. Ол кэнниттэн ити быйылгы ити буоларын эбээстэн биһиэхэ ити Забайкалье уонна Бурятия холбостулар Дальний Востокка. Кинилэр эмиэ кэлээрилэр эмиэ оҥосто сылдьаллар, эмиэ улахан хамаанданан. Иннигэнэн регионнар, бу Дальний Восток регионнара почти бары кэлэннэр манна күрэхтэһэр билиминэ дьол. Онтон де бу быраабылаҕа уларыйыылар киирдилэр дуо? Бу сайдан эрэ саҥа көрүҥ буолар. Инньэ гынан быраабыла этиэххэ наада сотору-сотору уларыйар диэн. Бу, бу көрүҥ Россия 2012 сыллаахтан хайдыбыт буолла 2012 сыллаахха бастакы быраабыла оҥоһуллубута. Онтон 2016 сыллаахха эмиэ уларыйа тахсыбыта. Онтон быйыл эмиэ дьэ улахан уларыйыылар таҕыстылар бу быраабылаҕа. Холобур, ыйааһыҥҥа, ыйааһыҥҥа эбиллиилэр таҕыстылар. Урут кыра ыйааһын суох буоллаҕына, быйыл биэн икки киилэ диэн эбии ыйааһын көрүлүннэ. Онтон улахан ыйааһыҥҥа урут тоҕуон үскэ дылы диэн буоллаҕына, быйыл 120, 120-тэн үөһэ киилэлээхтэргэ кытта, кытта ыйааһыннар. Уонна экипировкаҕа уларыйыылар таҕыстылар. Холобур, эти профессиональный голый торс диэн киистэри эбит буоллахтарына, билигин быраабыла быһыытынан рашгард диэн бу маннык футболкалаах киирсиэхтээхтэр. Ону урут холобур дьахталлар киирсибэт эбит буоллахтарына, билигин буоллаҕына бырааһаҥа быраабыла быһыытынан 18 саастарыттан үөһэ саастаахтар дьахталлар киирсэллэр. Уонна быйылгы сүрүн уратыта диэн ыччаттар оҕолор киирсэллэр. 16-17 саастаах оҕолор быйыл киирсэллэр. Хаһан, хастан, ханна буоларый? Вот бу кулун тутар ахсыс уонна онус чыылаларыгар буолар. Тохсус чыылаабы предварительный күүсүүлэр буолаллар. Онуска буоллаҕына туох финальный схваткалар буолаллар. Ону бу көрөөччүлэри барыларын ыҥыртыыбыт. Үрдээх хаҥа ааттар тахсыахтара уонна хаҥа оҕолор киисиэхтэрэ. Интэриэһинэй кэпсээҥҥит иһин эһиэхэ махтал көрөөччүлэр оттон тоҕуоруһа мустаннар бэйэлэрин оттон ыалдьааччыларыгар кыттааччыларыгар ыалдьыахтара онуттан ситиһиилэри баҕарабыт барыгытыгар. Күндү көрөөччүлэр манан оттон саҥа күн биэрии бүгүҥҥү таһаарыта түмүктэнэр. Бүгүн оттон нэдиэлэбит күнэ сырдык сэрэдэ өссө санатан ыллахха былы халлааммыт эмиэ алырыы дааны сылыйан биэрдэ 13-15 градус Дьокуускайга тымныы күн туруоҕа.